Quelques mots à un autre. On y revient. Il faut y revenir moi-même. Ce qu'on attaque en moi, c'est mon temps, et je l'aime. Certes, on me laisserait en paix, passant obscur, si je ne contenais, atome de l'azur, un peu du grand rayon dont notre époque est faite, hier le citoyen, aujourd'hui le poète. Le romantique après le libéral, allons soit, dans mes deux sentiers, mordez mes deux talons. Je suis le ténébreux par qui tout dégénère. Sur mon autre côté, lancez l'autre tonnerre. Vous aussi, vous m'avez vu tout jeune et voici que vous me dénoncez, bonhomme, vous aussi. Me déchirant le plus allègrement du monde, par attendrissement pour mon enfance blonde. Vous me criez « Comment, monsieur? Qu'est-ce que c'est ?» La stance va nu-pied, le drame est sans corset. La muse jette au vent sa robe d'innocence, et l'art crève la règle et dit « c'est la croissance ». Géronte littéraire aux aboiements plaintifs, vous vous ébahissez en vers rétrospectifs. Que ma voix trouble l'ordre et que ce romantique vive et que ce petit à qui l'art poétique, avec tant de bonté donna le pain et l'eau, devienne si pesant aux genoux de Boileau. Vous regardez mes vers pourvus d'ongles et d'ailes, refusant de marcher derrière les modèles, comme après les doyens marchent les petits clercs, vous en voyez sortir de sinistres éclairs. Horreur! Et vous voilà poussant des cris d'hyène à travers les barreaux de la quotidienne. Vous épuisez sur moi tout votre calepin, et le père Bourg et le père Rapin. Et m'écrasant avec tous les noms qu'on vénère, vous lâchez le grand mot révolutionnaire. Et sur ce, les pédants en chœur disent Amen. On m'empoigne, on me fait passer mon examen. La Sorbonne bredouille et l'école griffonne. De 20 plumes jaillit la colère bouffonne. Que veulent ces affreux novateurs? Ça, des vers? Devant leurs livres noirs, la nuit, dans l'ombre ouverte, les lectrices ont peur au fond de leurs alcôves. Le pinde entend rugir leurs rimes bêtes, fauves. Et frémit. Par leur faute aujourd'hui tout est mort. L'alexandrin saisit la césure et la mort. Comme le sanglier dans l'herbe et dans la sauge, au beau milieu du ver l'enjambement patauge. Que va-t-on devenir? Richelet s'obscurcit. Il faut à toute chose un magistère d'Ixi. Revenons à la règle et sortons de l'opprobre. L'hypocrène est de l'eau, donc le beau c'est le sobre. Les vrais sages, ayant la raison pour lien, ont toujours consulté sur l'art quintilien, sur l'algèbre Leibniz, sur la guerre Végresse. Quand l'impuissance écrit, elle signe sagesse. Je ne vois pas pourquoi je ne vous dirai point ce qu'à d'autres j'ai dit sans leur montrer le point. Eh bien, démasquons-nous. C'est vrai, notre âme est noire. Sortons du domino nommé forme oratoire. On nous a vus, poussant vers un autre horizon, la langue avec la rime entraînant la raison. Lancés au pas de charge, en bataille rangée, sur l'harpe est perdue toutes ses insurgés. Nous avons au vieux style attaché ce brûlot. Liberté, nous avons dans le même complot mis l'esprit pauvre diable et le mot pauvre air. Nous avons déchiré le capuchon, la haire. Le froc dont on couvrait l'idée aux yeux divins, tous ont fait rage en foule, orateurs, écrivains.
Poètes, nous avons, du doigt avançant l'heure, dit à la rhétorique, allons, fille majeure, lève les yeux, et j'ai, chantant, luttant, bravant, tordu plus d'une grille au parloir du couvent. J'ai, torche en main, ouvert les 2 battants du drame. Pirates, nous avons à la voile, à la rame, de la triple unité pris l'aride archipel. Sur l'hélicon tremblant, j'ai battu le rappel. Tout est perdu, le ver vague sans muselière. À Racine effarée, nous préférons Molière. Ô pédant, à Ducis nous préférons Rotrou. Lucrèce Borgia sort brusquement d'un trou et mêle des poisons hideux à vos guimauves. Le drame échevelé fait peur à vos fronts chauves. C'est horrible. Oui, brigands, jacobins, malandrins, j'ai disloqué ce grand niais d'alexandrin. Les mots de qualité, les syllabes marquises, vivaient ensemble au fond de leur grotte exquise, faisant la bouche en cœur et ne parlant qu'entre eux. J'ai dit aux mots d'en bas, manchots, boiteux, goitreux, redressez-vous, planez et mêlez-vous sans règle dans la caverne immense et farouche des aigles. J'ai déjà confessé ce tas de crimes-là. Oui, je suis Papavoine, Érostrate, Attila. Après, emportez-vous et criez à la garde. Brave homme, tempêtez, tonnez, je vous regarde. Nos progrès prétendus vous semblent outrageants. Vous détestez ce siècle où, quand il parle aux gens, le vers des 3 saluts d'usage se dispense. Temps sombre où, sans pudeur, on écrit comme on pense. Où l'on est philosophe et poète crûment, ou de ton vin sincère, adorable, écumant. Ô sévère idéal, tous les songeurs sont ivres. Vous couvrez d'abat-jour quand vous ouvrez nos livres. Vos yeux, par la clarté du mot propre brûlé, vous exécrez nos vers francs et verts et vrais. Vous hurlez de fureur en voyant nos strophes toutes nues. Mais où donc est le temps des nymphes ingénues qui couraient dans les bois et dont la nudité dansait dans la lueur des vagues soirs d'été? Sur l'aube nue et blanche, entr'ouvrant sa fenêtre, faut-il plisser la brume honnête et prude et mettre une feuille de vigne à l'astre dans l'azur? Le flot, conque d'amour, est-il d'un goût peu sûr? Ô Virgile, Pindare, Orphée, est-ce qu'on gaze, comme une obscénité, les ailes de Pégase, qui semblent les ouvrant au haut du mont béni, l'immense papillon du baiser infini? Est-ce que le soleil splendide est un cynique? La fleur a-t-elle tort d'écarter sa tunique? Calliope, planant derrière un pan des cieux, fait donc mal de montrer à Dante soucieux ses seins éblouissants à travers les étoiles. Vous êtes un ancien d'hier, libre et sans voile. Le grand Olympe nu vous ferait dire fi. Vous mettez une jupe au Cupidon bouffi, au clinquant, aux 9 sœurs en atour, au Parnasse. De Titon du Tillet, votre goût est tenace. Les Ménades, pour vous, danseraient le cancan. Apollon vous ferait l'effet d'un Mohican. Vous prendriez Vénus pour une sauvagesse. L'âge, c'est là souvent toute notre sagesse. À beau vous bougonnez tout bas. Vous avez tort. Vous vous ferez tousser si vous criez si fort. Pour quelque nouveauté sauvage et fortuite, monsieur, ne troublez pas la paix de vos pituites. Ces gens-ci vont leur train. Qu'est-ce que ça vous fait? Ils ne trouvent que cendre au feu qui vous chauffait. Pourquoi déclarez-vous la guerre à leur tapage? Ce siècle est libéral comme vous fûtes
Page, fermez bien vos volets, tirez bien vos rideaux, soufflez votre chandelle et tournez-lui le dos. Quelle âme du vrai sage, une sourde muette? Que vous importe à vous que tel ou tel poète, comme l'oiseau des cieux, veuille avoir sa chanson, et que tel garnement du pain de nourrisson, des muses, au milieu d'un bruit de corybante, marmots sombres aient mordu leur gorge un peu tombante. Vous n'en tenez nul compte, et vous n'écoutez rien. Voltaire en vain, grand homme et peu voltairien. Vos murmures à l'oreille, ami, tu nous assommes. Vous écumez, partant de ceci, que nous, hommes, de ce temps d'anarchie et d'enfer, nous donnons l'assaut au grand Louis Juché sur 20 grands noms. Vous dites qu'après tout, nous perdons toute notre peine, que haute est l'escalade et courte notre haleine, que c'est dit, que jamais nous ne réussirons, que Batteux nous regarde avec ses gros yeux ronds, que Tancrède est de bronze et qu'Hamlet est de sable. Vous déclarez Boileau perruque indéfrisable, et coiffé de laurier d'un coup d'œil de travers, vous indiquez le tas d'ordures de nos vers. Fumier où la laideur de ce siècle se guinde, au pauvre vieux bon goût, ce balayeur du Pinde. Et même, allant plus loin, vaillant, vous nous criez « Je vais vous balayer moi-même, balayer ».